bo bini thago. Bini thago. Bini nanani bo tatang. Hingke bono to miya thwikha hinwi khwnao do. Hingke miya thwikha, mane bo bahai khe thwikha na nukhung rok kunu walaimung rok? Walaimung rok kunu khwnaya. Ani jotoi je ang khwnamani ta, hingke kaham kwrwng kheno hostel o khwnai rimani. Hostel o thangwi. Logote kisa tola. Emni bo hostel o porimani bisi bwswk wngkha bo, koi bosor wngkha na? 2 bosor wngkha na aro. 2 bosor wngkha na? 2 bosor wngkha na. Emni kaham pori tongmani na? Kaham pori tongmani. Waisa phano fail khaiya na? Khaiya. Tamni bagwi thwikha na, nini dharona tamo bo? Ani dharona tongo haini se chabwi sai rimani ta. Kaham, mane, kuno kolongko bo nok rogo khwnaya, walai sulai khwnaya, hwnkhe kaham bo bortike thwikha abo ang se chabwi samaliya ta ko. Je tabuk miya je thwinani swkang, bwskang rogo nok rogo bo phada phai? Omoni swkang phaikha, phaiphano nogo kuno buma bupha thangwi tonwi rio, bono hostel o tongsa. Tei bisa tonwi rio na? Emni kuno rang ri rok sani maya hai khe ba? Kubun phano sani rok maya rok, mane tension rok wngwi man bwla na? Hwnkhe abo nwng bwswk jora twi sai man? Abo je bo samani bebak rwjak no, ta phano se bini ri kwtal kanjakya tong, se tong aro. Je gamsa je langma chomani, je gamsa twimani, hwnkhe bini thago je paimani kanani hinwi khwnao, obo kubui da kok? Abo le ang thangwi thwima jaga thangwi liya ba, ang nugwi liya. Tei chwrai rok thangna khe borok sai mano ta kaham khe. Hwnkhe bo pori tongmani bisingo kebo bai kunu mane hamjak laima rok bini thani mane norok khwda khwna toro tong? Ama hai rok nukya, oro ang to nok gana tong twi par kaisa sengani soto bon ta bil gana kani ang hwnwi buklai ta kusu. Kunu khwnaya. Ekdom mane single haino kaham pori tong ta na? Kaham pori tong. Om bo kami kwlai? Omo Rajkumar Para. Block khe? Block ito Belbari. Nini bumung khe? Ani bumung Tribhuban Debbarma. Hambai.